Ok. To. Naawuni yaa zaŋ ti nyɛvuya pahigi zuŋɔ asibiri ka ti yaa kana yɛla yɛla zuɣusaha nti ti zaŋ lahibali shɛli din beni ka zaŋ saangahindi so ti ni zaŋ na ti wuhiya. N tiɛha pɔi ka ti yɛn pili program maa n zaŋdi n puhiri suŋ n puhiri yɛla yɛla zuɣu piligu maa zaaha ni Dagbaŋ zaa Tamalinima ka zaŋdi n puhiri suŋ n puhiri Galaxy Guest House management team maa zaaha. To yɛla yɛla saha ti niŋdi li mi Galaxy Guest House ka Galaxy Guest House ka di be Jɛkala-Yili tiŋgbani ni. Ka a yi bɔri ni a kana Galaxy Guest House a yi kpuɣi napɔŋ kpɛna Russia Bangal tiŋgbani ni. Jilima lan Oloso n-ti a ŋun su Modern City o yiŋ nuzaa zuɣu ŋ-ŋɔ Naawuni yiko ni Galaxy Guest House nyɛla din shɛbi ni. Ka a mi ku bɔri li, di nambanima nyɛla din pa screen ŋɔ zuɣu a yi ku call li nini pɔbiri neebu ka bɛ yɛn kpuɣi ka wuhi a Galaxy Guest House ni be shɛli polo. Duri kam be nimaani, liɣirilan duu beni, farilan duu beni, sokam duu be nimaani. Tɔ! M be niŋ gbaliŋ n yɛn chaŋmi ti niŋ sahingaandili maa marihabi ka ti zaŋ ʒii maa tuɣi. Tɔ! Shehu, a marihabi. Tɔ! Shehu, pɔi ka ʒii maa yɛn pili n-ti a salo maa shɛba mi ya Shehu ka shɛba mi a yumaŋli. Tɔ! Yɛla yɛla saha m bɔri ni a zaŋ a maŋ wuhi salo maa n-wuhi ba ŋun lee nyɛ Shehu. A ni yina shɛli, a ni pili shɛm, ka ti naan zaŋ bɔhisi maa tu. To, m paɣiya pam. Piligu ni puhi ka paɣi ka paɣi Dagbaŋ zaa ni Dagbaŋ zaa ni m ma bihi hususan bipola ni puhi sokam. N yu maŋli n-nyɛ Muhammad Taufik. Muhammad Taufik maa ti ni pili shɛm ti ni nyɛla Fulaan Gbimbiri. Fulaan Gbimbiri. N-nyɛ ti ka ti yaannim daa kana ti ʒini ŋmampirigu n-kpuɣi ŋmampiri paɣiba n-dɔɣi ti yabinima ka ban gba yiɣisina ka n yab maa ti kpuɣi Dagbaŋ paɣa n-dɔɣi ti banima ka ti banima gba kpuɣi Dagbaŋ paɣiba dɔɣi ti. So Dagbamba n-nyɛ ti amaa ti asali nyɛla Fulaan Gbigbɛri. To yɛlimaŋli Tamale ŋɔ ŋuna niriba booni ma Shehu, ma mi na ʒini yɛli so ni n yuli Shehu. Ŋunkam ku bɔhi ma zaa n yɛn yɛlimi ni n yuli Taufik. Amaa din ti chahi bɛ booni ma Shehu maa nyɛla Taufik maa, Sheikh Taufik Kumasi, Ustaz Taufik. Ɛhɛn, o zuɣu n-ti chɛ ka bɛ booni ma Shehu maa. Ɛhɛn, don a yi nyɛ karimbia o ni daa nyɛ afa maa, ka a yɛli a yuli a ku yɛli Taufik, o Sheikh Taufik to o ti yɛn boli a afa maa zuɣu ka o booni a Shehu. So tam kam n suhirila adua tiri afa maa. Tɔ! Ejura ka bɛ dɔɣi ma ni ka m ma mini n ya paɣanim mini n family zaa be ni ka bɛ dɔɣi ma. Tɔ! Ti ya paɣa maa Aʒimibu Naa Tu, o na kuli be Ejura, Naawuni dolisi o nyɛvili, Chɔŋ ka o yina, Chɔŋ ka o yina, ka daa niŋ ka o mini ti yab maa chaŋ ti ʒini Ejura n-dɔɣi ti banima. To m ma mi yila Lamashɛɣu, Lamashɛɣu na bipuɣiŋga yuli. Saa nuzaa zuɣu ŋɔ m-bala. Ɛɛn, Lamashɛɣu, Lamashɛnaa Shehu, Lamashɛnaa Sulemani zuliya maa ni. Di zuɣu nyɔhi ni ka ti daboli maa be. A ku paai nyɔhi ni Naa Mayiŋa, Lamashɛnaa Mayiŋa, Gbambaya Naa yili, to tini m-bala zaŋ ti yi nyɔhi ni. Di zuɣu nyɔhinda ŋun ʒiya ŋɔ n yaba m-bala. Ɛɛn, n yaba m-bala. So ka bɛ dɔɣi ma Ejura maa, Ejura ka n yiɣisi na m-piligi karim ni shikuru halli nti siɣisi Kur'aani, ni siɣisi Kur'aani n-naagi ka naai JSS ka labi Kumaha don daa yɛn kula n-chaŋ shikuru m-bɔri ni m bɔhim fita tuma. So ka n daa chaŋ ti be magazine Kumaha m-bɔhindi tuma nimaani. So ka maya na ayi domin m biɛli beni, m biɛli maa gba pun nyɛla fita ŋɔ ŋuna master n-nyɛ o gba hali o mali li o shop baaba. Ka ma yɛli ni o di bi tu ni m biɛli maa bɔhim tuma ka n gba bɔhim tuma. Di ku tu ni man chaŋ shikuru. So n daa ku bela nimaani nti lan labi shikuru. So ni naai shikuru maa, n daa chanila shikuru maa ka lan chani karim. Lala ka n daa niŋda. N yi chaŋ shikuru n yi ŋme 4 ka n yiɣisi ka n chaŋ karim. So ni naagi ka n yɛli m ma ya ni ŋuna ni kana Tamale domin ni daa be Ejura maa chani shikuru maa karim maa n daa bɔhindi li mi Dagbanli mini Bimbiɛhili. So ni ti naai maa yi niŋ, di tu ni n kana Tamale ŋɔ domin baŋdiba be kpɛŋ ŋɔ pam. So karim maa n-ʒi ma kana ya ŋɔ 2012 ka n ti karinda ka be ya ŋɔ ka tumdi car wash tuma sports stadium mini Radio Savannah sunsuuni Masaasima car wash Ibrahima. o sani ni Alhaji Tanko. To n ni ka n daa yi chana biɛɣu ni asiba ka n chaŋ nimaani nti niŋ car wash maa zaŋ chaŋ bɛ ti yɛn ni 12 ka n yiɣisi n-chaŋ ti mali shili ka lan apply University of Cape Coast gba n-lan piligi shikuru nimaani. So ka chani Umar Mukhtar. So zaŋ chaŋ yuma ata yuma anahi maa ka n daa tooi naagi college maa ka naai university maa. So ka daa lan labi Kumahi ya domin din niŋ ka m bo baŋsim maa di tu ni n labi Kumahi. So ka n lan labi Kumahi maa ka ti kuli ʒiya di shee n ku lan labina Tamale ŋɔ ka n daa lan labina Tamale. So Muhammad Taufik n tiɛha ni yɛn tooi yɛli yɛltɔɣa shɛli biɛla din nyɛ ninvuɣ so m-bala. Tɔ! Salo n tiɛha yi di wum Shehu Taufik o ni zaŋ o zilinkom maa sɔŋ ya shɛm, yi mi o ni pili shɛm ni din zaŋ o na hali ka o ti paai shɛm. To yɛlimaŋli, zuŋɔ daliri shɛli din chɛ ka ti ʒili Shehu Taufik bi yila shɛli nyɛmi, politician n-nyɛ o. O mi ni nyɛ politician maa ka ti bɔri ni ti zaŋ o ʒili kpe yɛla yɛla zuɣu saha ka o to n-kahigi ti yɛtɔɣ shɛŋa bee muɣisigu shɛŋa din be politics maa puuni. NDC party puuni ka o be. Di zuɣu ti ni ʒili o maa ka daliri shɛli zuɣu ka ti ʒili o. Ti ʒili o mi ni o di ti o party fiila o ni kpɛli yuun shɛli ni o ni zaŋ shɛm hali ti paai shɛm. Di zuɣu ka ti ʒili o maa. Di zuɣu ti malila bɔhisi dibaashɛm ni ti zaŋ bɔh o zaŋ jɛndi o politics maa yɛtɔɣa ka o ninsalisili ka o ni tumdi tuun shɛli a'a ka lahi nyɛli. Politics maa zuɣu ka ti ʒili o ni o to n-kahigi ninsalinima yɛtɔɣa shɛŋa din be di puuni. Tuuli ni labi Shehu sani ti bɔhi Shehu, Tɔ! Shehu, eh, a yi kana ti yuli ti daa niŋ election n-ti 2 years ago ka ti nya ka a yina ti bɔri Regional Zongo Caucus. N tiɛha mi yi kana ti yuli bee ti vihigu puuni ti ni vihi paati zalikpana bee paati yɛla, bɛ yɛla ni di malila soya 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 ka soya maa nyɛ a yi kpe branch a ni tooi yi branch n-kpe constituency n-yi constituency n-kpe regional n-yi regional n-kpe national bee ka a mali youth yim ka ti ti ku nya ka a yina ni a bɔri regional Zongo caucus. Yuuni ni ka a kpe NDC party hali ka di ti saɣi ni a yina ti bo Northern Regional Zongo Caucus. N puhiya ka paɣiya. NDC party ŋuna di ka man ni kpɛli yuun shɛli don bi dɔɣi ti ma di ni. Domin revolution maa saha zaaha ka ti nim ba nim daa pun supportiri Jerry John Rawlings ni gbubi tiŋgbani ŋɔ shɛm. Di zuɣu a yi lihi Ejura Seche Dumasi di daa bela Mampong, Mampong gbunni ka di daa be. So revolution maa saha Jerry Rawlings ni daa kana Ejura n-ti meeti Ejura kpamba maa, ban mi n-daa nyɛ GPRTU nim kpamba be nimaani m-mali loorinima vari nɛma chani Ankara n-ti meeti ba. Ka yɛli ba ni bɛ muɣisigu nyɛla dini, ka bɛ yɛli ni bɛ ni di bɔri binshɛɣu nyɛla bɛ di bɔrila ba dintoli district domin din be under Mampong maa bɛ yi yɔri farigu kam di chanila Mampong so ka bɛ mali developiri Mampong ka Ejura beni hali hospital kani laati kani generator ka bɛ daa yuusira di saha bɛ daa na bi dɔɣi ti so bɛ ni yɛli Jerry Rawlings la ka Jerry Rawlings daa kpaŋ o maŋa ka bɛ nya district to dini n-ti che ka hali ni zuŋɔ ka NDC mali yaa Ejura. Di zuɣu ti ni ti kana democracy 1992 ka bɛ form NDC party maa m ba kpɛma Naawuni zom o nambɔɣu o ni ku kani di na bi paai goli ŋuni n daa nyɛ first constituency secretary Ejura tiŋgbani ni m-bala di saha bɛ ni create li Ejura Seche Dumasi ŋuni n-nyɛ constituency secretary. Di zuɣu ti ni ni ku yiɣisirina ti yiɣisimina ka be NDC puuni. Amaa pa ti yiɣisina be NDC puuni maa n-dii chɛ ka ti dii dihi tabili be NDC puuni domin shɛba beni ka bɛ dɔhi ba NDC puuni ka bɛ ti nyɛ MPP nima kamani Doctor Mahmood Bawumia Vice President o ba mi nyɛ Minister NDC amaa zuŋɔ ŋuni n-ti nyɛ Vice President NPP puuni. To amaa ti ni ni yiɣisina ti ni ni ku yɛn neegi election 1996 ka Jerry Rawlings kana n tiɛha dindali maa n daa ku yiɣisimi ka di ku mondi ti mi yiŋ daa bahila paɣa ka n bɔhi m ma ya bɔ yi niŋda n wuhiya ni JJ n yɛn kana that was the first time ka man nyɛ JJ ka ku nyɛ bia n daa na bi paagi 7 years gba so election ni kuli yɛn niŋ. 1996 ka ti ni nya, ka di lan niŋ 2000 ka ti nya 2004. To di saha ti baŋ bɔi nya election amaa ti na bi paai votibu. So man ni kuli yɛn pili politics n kuli kpe politics puuni 2008 ka n kpe politics. Man mi daa kpɛmi ti fɔŋ ni ka nyɛ branch communicator. Bɛ daa kuli pii ma mi branch so ti daa yi chaŋ ni maani n gba yɛn ʒimi. Baa ka lee bi mi man ku dolimi NDC ka man be. So ka ti ti naan karim boli nya NDC maa is a social democratic party. Di nyɛla sokam bini n-nyɛli. NDC ŋuna boori bili ku kpɛla di puuni a ti tooi ti lɛbigi minister n-lɛbigi president lala n-nyɛli. Di kani m ba n-daa nyɛ zaɣila di puuni NDC din ka laa. So 2008 maa di saha MP kuro maa Muhammad Yusufu Pangabu ŋuni n-daa zani o daa zanila 2004. Bɛ ya ni o kɔri pam bɛ o? O kɔri pam. So 2004 maa ti ni daa yɔhirimi n-ginda n-doli Pangabu yɔhira amaa ti daa naan ku tooi vooti. So 2008 bɛ ni ti yɛn vooti n daa nyɛla polling station agent Anyina so. N-sa for NDC m-bala For NDC m-bala. So ni nyɛ polling station agent ni maa ni ka ti vooti ka NDC di ka Pangabu gba di. So ka ti ni nan labi shikuru. So 2012 m bela kpe ka yɛn vooti. So ni yɛn transfer ma mi ni daa labi Kumahi 2005 maa, n daa tooi lihiri Metro TV Lawyer Haruna zuɣu. Biɛɣu n daa na ʒini neei ka m bi lihiri Metro TV. Di saha kpɛma la Minority Leader yɛtɔɣa ka a yɛli. Minority Leader. Di saha ka o daa kpe Parliament 2004. So o daa tooi kanna asiba n-ti niŋdi Metro TV communication Good Morning Ghana. So biɛɣu n daa na ʒini neei ka n na ʒi m-bi so ka di chɛ ka NDC maa ka n yu NDC maa more because o submissions ni o ni yɛri yɛtɔɣa shɛŋa. O yɛtɔɣa daa niŋ daa nyaɣisim. Nyaɣisim. So ka di chɛ ka n suhu bahi NDC pahi. So 2012 ni ti kana kpe n daa bi mi o ni be constituency shɛli. So ma ni yɛn transfer n vote maa ka n transfer yili Ejura n kana Tamale North. So Tamale North ka n daa vote n tiɛha ni yɛri ŋɔ ban daa ti yɛn cast n vote 2012 maa gba ka 8 o'clock ŋmɛmi. Sooja n daa sɔŋ ma gba ka n chaŋ ti domin queue maa daa yaɣiya ka n chaŋ ti yɛri sooja maa ka n bo n sili ka o yɛli ma ni n chaŋ ti join ka man daa vote. So bɛ ni vote naai ka ti ku beni NDC mali program ka ti chaŋ ya ŋɔ m-bala. Di saha man transfer n vote labina kpe. NDC mali program ka ti chaŋ, NDC mali n-ŋɔ ka ti chaŋ ka doli regional youth organizer nima Alhaji Abiu. Abiu. Di saha Alhaji Abiu n-nyɛ youth organizer ni Karim nima ka ti doli ba. NDC ku mali program zaaha ti yɛn chaŋla nimaani even though ka m be shikuru ka naan che Car wash maa ni daa be maa don tinim ban be almost tinim ban be car wash maa ni zaa daa nyɛla NDC nima. So NDC kpamba ban kanna ni NPP kpamba ban kanna ni maa nti paɣiri bɛ loorinima zaa bɛ daa mi ma. Ka ti niŋdi niŋgbuna ni taba. Ka ti niŋdi niŋgbuna ni taba don nimaani shɛba daa bo national position kamani lawyer Terror nima bannim maa zaa ha n mi ka man baŋ ba hali ni alahichi so pumpɔŋɔ ŋun limam n-nyɛ o regional chief imam. Ahafo, Alhaji Takoradi, to ni ka o baŋ ma, ŋun mi mini Collins Dauda nyɛla ŋ-ŋɔ. So ka ti ku beni di zuɣu 2016 maa, to di saha ma di saha ŋuna ti niŋ yaa. Sa yɛlimaŋli nyɛli. Hee so 2016 ka n daa lan transfer n vote n labi Ejura because di saha n daa naai university ka niŋdi national service Kumahi. Ka bɛ bɔri ni vote maa bahi yoli. So ni labi ni maa ni ka n lan chaŋ ti joini regional youth organizer maa Buruja Jemfi. O daa n-tɛha o daa bo national youth organizer ka bi nya ka currently gba ka o na bɔri o. Di zuɣu ni regional communication officer maa Akalilu, Samuel Akalilu pumpɔŋɔ lawyer n-nyɛ o. So ka n daa kuli doli ba ka gba pahi regional communications team maa puuni. Di zuɣu n tiɛha bɛ daa assign ma mi ti Ejura constituency don constituency n bala. M mi kɔŋko n daa nyɛ ŋun yɛri Dagbanli because shɛba daa yɛri Gbengbɛhili ka shɛba yɛri Kambonsili ka shɛba yɛri Silimiinsili ka bɛ ni to Dagbamba ni galisi nimaani maa n gba yɛli n Dagbanli. So the green book maa 2016 maa mani n daa nyɛ ŋun sabiri li ŋun yɛrili Dagbanli tiri Ejura nima. So after 2016 maa January 2018 ka n lan labina ya ŋɔ because di daa niŋmi ka ti na maa bɛ bia na ku niŋ change of government laa maa ɛhɛn so Yɛla maa bi chani viɛnyɛliŋga. Yɛla maa bi chani viɛnyɛliŋga so ka n lan labina di ŋuna business n daa lan zaŋ ma labina kpe. So ka n kana ka ti ku beni ka bɛ ti vooti before 20, after 2016 maa bee before 2016 maa m-bala ka bɛ vooti constituency. To di saha n bela Tamale North polo but ka Chairman Nuhu ŋun daa nyɛ Di saha Tamale South. Tamale South constituency chairman maa n-ŋahibu m-bala. So tam kam n daa yi bela chairman Nuhu sani because n daa pun transfer n vote labi Ejura. No, sorry, Tamale North di saha. But ka o lee nyɛ constituency chairman maa ka n lee chani o sani because ŋuni n-nyɛ Haruna chairman ka o mi nya n ŋahiba. So tam kam n daa yi bela chairman sani, tam kam n daa bela halli ka chairman pii ma ti Ganiu Sando nima. Communication director. Communication director. So ka bɛ zaŋ ma pahi Tamale South Communications director puuni. Pɔi ka n chaŋ Kumaha m-bala. So din ti niŋ ka n labina ka bɛ ti piligi branch m piligi. To m pɔŋɔ ka n di bɔri ni n gba zani because m pun zani school ŋuna m pun zani zani elections ka m bɔri ni n gba zani ka bɛ baŋ ni a a gba ni beni maa in politics you need to grow. Constituency maa ŋuna o shɛba mi ma irin chairman nima bonima irin Abio nim mi ma but you need to also showcase ka baŋ ni kaman a gba mali capacity shɛli din yɛn tooi niŋ binshɛɣu because party tuma ni be shɛm maa shɛba zaŋdila bɛ laɣiri tuhira ka shɛba zaŋdi bɛ yaa ka shɛba mi zaŋdi bɛ baŋsim. So a yi ka yaa ka ka liɣiri a ni mali baŋsim shɛli maa a gba ni tooi zaŋ sɔŋ. So 2018 maa ni daa paai ka bɛ yɛn yooi nomination ka n target ni n chaŋ constituency ka lihi constituency maa hali n chaŋ nimaani I won't make any impact. Because di daa niŋya hali national gba CD nima bi zaaha daa mi ma but let me also make a move. So ka n daa yina bin yooi nomination maa ka Ariski, Director Ariski. Di saha Honourable Jeli bala. Honourable Jeli m-bala. So ka n chaŋ ti yɛli o baaba ya n di bɔrimi ni n zaŋ zuŋ ŋɔ caucus ka o bɔhi ma ŋun ka a mi ka n yɛn ni Chairman Nuhu ka o lan bɔhi ma Chairman Nuhu ka a mi ni ŋuni yaha? Maya ni Lamshana gbaŋlana ŋun diri Yɛn Saba Naa zuŋɔ. Maya m biɛli m-bala, amaa m booni o mi n yaba domi Lamashɛɣu nyɛ naa maa zuɣu. Maya to chaŋ ti zaŋ o na. So ka n chaŋ ti puhi o ka yɛl o ni di bɔri ni n zaŋ o zaŋ ma ti ti Alahaji Mɔbili shɛm. So ka o yɛli ma ni to. So di saha n ʒila n office ka o kana ni loori. N-ti kpuɣi ma. Ti ni ku paana ka o kpe m mini chairman, chairman ni ku nya ti o bi lan chɛ ka o yɛli ni aai ni di saɣiya. Ka yɛl o noli ni nir naam ma, To, n yɛb la mi shɛli na, n yɛb saba na n-zaŋ mi ti ti alahichi mɔbila. Ka n daa joini alahichi mɔbili team maa. N gba ku dol o hal n daa contest election maa. Naawuni daa bi ti ti nasara gura. But party tuma a yi bɔri kpamli ka bi nya, pa dini n-dii nya li. Sokam malila o ni yɛn niŋ shɛli. n-zaŋ sɔŋ ka paati maa kana nam ni. Tɔ! Shehu Taufik, m be n-gooi a noli. Tɔ! Din daa niŋ ka a bi nya nasara regional election maa ni, tɔ! A mi a daa tooi labina nti gbaagi branch shɛli puuni a ni be maa ni a zaŋ lan n-tuɣi ʒii maa bee a nyɛla ŋun yahi zaɣa ka chɛ paati maa? Domi di zooya pam ka a nya ti niriba ŋɔ maa pirigili pam ka o contest election ka bi nya nasara ka sujee maa chɛ ka o bi tooi tabi sɔŋ ŋun daa di maa bee ka o yihi o zaɣa ka chɛ paati maa ni. A mi din daa niŋ ka a gba contest regional Zongo caucus ka bi tooi di maa, a daa jɛla suli bee a tooi tabiri sɔŋdi ŋun daa di maa bee a labimina ti gbaagi a branch maa ni a lan zaŋ du ka ti nya ni Naawuni zaŋ ti nyɛvuya pa a ni lan labina bee? Ɛɛh, din nyɛ shɛm, a yi bo nam ka bi nya a bi jɛri suli maa pa nam maa n di pun nyɛli paati maa ka a dola paati maa interest ka a dola so din daa niŋ n daa chaŋmi n ti domin n vote daa bela Ashanti region ka n transfer li kana n chaŋ Nyɔhini nimaani n nyam branch Nyɔhini Central Mosque maa gbuni but din daa niŋ ka n pun doli alahiʒi mobili maa so ni daa bi di n-naagi n daa zaŋla n yɛla kam zaaha n-zaŋ doli alahiʒi Ibrahim mobili ni o tum ka paati maa di. So ŋun daa di maa, maa mi sokam mini o halli. Di saha Alhaji Ibrahim mobili n-daa nyɛ ŋun daa di regional chairman. Chairman. Di saha a ni daa bi di n-naai maa ka a zaŋ a kpani zuɣu gbuni o. N-gbuni o. Ni a tabi sɔŋ. Ka paati maa ka o tooi tum tuma maa ka paati maa kana na. So a yi lihi ŋun nyɛ ŋun daa diri Jina Zongo caucus maa, Alhaji daa yɛliya, o daa yɛliya ka yɛli ma ka n yɛl o, tɔ ti zaa ni yɛn tum paati tuma maa nyam committee maa puuni shɛli polo zaŋ o niŋ. Di saha Alhaji ŋun nyɛ ti Regina Chairman ŋɔ daa gahila nuu boli ŋun di Regina Zongo Caucus ŋɔ n-ti yɛl o ni din niŋ ka ŋun nyɛ nasara ŋɔ ka yɛn bi nyɛ nasara ŋɔ, o kɔmitii shɛli o ni yɛn kpa ka bɛ tabiri sɔŋdi ŋɔ maa, o pii ma pahi di puuni. Ka daa di daa niŋ tabata. No, di daa bi niŋ tabata. Hali kaman approach o gba, m-propose ti o tɔ din niŋ kaman wumdi kambɔnsili, n-wumdi larigu, n-wumdi Dagbanli, n-wumdi Gbeŋgbɛhili ni Kpiima. Chɛ ka n handle communication. Okay. Di zaa ha daa bi tum tuma. O daa bi tooi saɣi ti. O bi saɣi ti. So mi party mi tuma, a di pun bi tumdili so zuɣu, a tumdili mi party maa zuɣu. Lala n-nyɛli. So ka n daa zaŋ m maŋ ku ti Alhaji Ibrahim Mobile. So Alhaji gba daa kpahim mi nya shɛli polo ni yɛn tooi tum ka di sɔŋ party maa. Di tuma yi ti kana ka o chaɣi n-tum, kaman yi di party ti mali Qur'aani karimbu o yiŋa, o ni yɛli ma mi ka n gba kana ti pahi ka ti karim. Bɛ ti yɛn chaŋ tɔ, o ni yɛli ma mi ka n gba kana. Paati maa ni ku bɔri tuun shɛli ka o baŋ ni zaɣila baŋsim ni tooi tum li, zaɣila yaa ni tooi tum li, o ni gahila nuu boli ma ka n chaŋ Tɔ ti Shehu, m paɣiya pam a ni neegi salo maa nini shɛm. N tɛha salo maa bɛ pa lihira, bɛ pam baŋ ni nyini n-daa yina ti contesti Regina Zongo Caucus ka Naawuni daa bi ti a nasara. Tɔ, din lan beni ka n lan bɔri ni m bɔh a, Din daa niŋ ka Naawuni daa bi ti a nasara maa, a yi kana ti lihi, a yɛtɔɣa wuhiya ni a daa zaŋla a vote pa labina Tamale South. To pumpɔŋɔ, Tamale South maa mi di zooya pam ka a yina ni a ti bo nam bee ti NDC bee NDC puuni, di zooya pam ka a yirina ni a ti bo nam. Hali di nyɛla branch, constituency, regional. Ka youth ka bi tooi miya di zooya ka nam maa ka di nyɛbi ka di niŋa muɣisigu pam. To ti vihigu puuni wuhiya ni a ni daa yina ti contest for regional zongo caucus maa ni youth n ti tabili branch n ti tabili constituency maa ni bi pirigili daa bi miya ni di nim maa zaa n daa dii chɛ ka a daa bi tooi di maa ni ka chɛ a ni daa doli jilima lan Alhaji Ibrahim Mobila ni o daa nyɛla ŋun daa mali yaa pam o team maa ni yaa daa beni ka a to n lan lihira ka liɣiri laɣ biɛlim ŋɔ ka di be o kɔbili ni. Bɛ yɛliya ni din daa niŋ ka a mini youth bee branch bee constituency ŋɔ maa a mini ba daa bi niŋ niŋgbuna ni taba bee bɛ pirigi daa bi miya ni din daa chɛ ka a bi tooi di maa. To pumpɔŋɔ din niŋ ka a daa bi di maa zuŋɔ ka na kuli be paati maa ni a bi je suli, a mi a labina ni a ti gbaagi domin Dagbaŋ kpamba ŋahila bɛ ŋaha ni a tuugi a bi din lihiri a ni lu shɛli maa leemi a ni tuui shɛli maa. To a mi a labina ni a ti gbaai youth nti tabili branch ti tabili constituency maa din ti yɛn niŋ ka Naawuni ti zaŋ ti nyɛviya paai yuun dali la ka a yina ka nya nasara. Insha Allah domin currently din dii nyɛ youth a yɛli ni Gbewaa youth bia kaanda bin kalima pahi n tam kam mini ban bala Naazonima, Yaɣiba states nima tam kam mini ban bala hali dali ŋɔ ni gba bɛ daa niŋla press conference concerning yɛtɔɣ shɛŋa. Ti na kpɛla a yɛtɔɣa maa ni biɛla. So ka naan che don youth maa ŋuna generally youth organizer maa ŋuni n-su ba generally youth organizer n-su youth. To din niŋ ka di nyɛmi kaman m bɔrila office shɛli which does not fall under youth organizer maa. NDC youth maa zaa ha m mini ba niŋla free. Amaa apart from Gbewaa youth maa, n kani dintoli youth ka n kpa kaman n youth m-bɔŋɔ man dolimi but n ka don so beni ŋuni n-nyɛ youth maa head ŋuni n-kpa o bini. Amaa man ŋuna man dolila Gbewaa youth, I'm part of them ka naan che Alahaji sani. Ka naan che Alahaji sani. Tɔ! Yɛlimaŋli n kuli lahi yɛn bɔhimi bɔhigu ŋɔ maa, a yi kana ti yuli NDC party, NDC party nyɛla suhudoo party. Ka NDC party lahi mali di yɛltɔɣa yiŋga shɛli. A ni be di ni ŋɔ ni yɛli lala yɛltɔɣa ŋɔ a ni baŋ li. A yi be NDC party puuni, ti vihigu puuni wuhiya a yi be NDC party puuni ka mali kɔrisi ni a bo nam ka ku ka youth kaman ka bɛ tooi paai siɣim buyi bee siɣim buta ban ni tooi yɔri a vuri bee ban ni tooi yɛri a yɛltɔɣa Facebook ni ni buku bee ban ni tooi gbubi a yɛltɔɣa n-ʒiri gilinda n-tɛha ka salo maa ka bɛ wumdi a yɛltɔɣa bee ka bɛ wumdi a damli biɛɣu kulo kam. Ni a yi be NDC party ka ka lala niriba n-tɛha a yi ti yina ni a ti bo kpamli di nyɛla din ni tooi dama pam ka a bi lihiri kaman a ni bi zaŋdi a maŋ tabili youth. Bee constituency executives ŋɔ shɛba. A bi lihi ni lala bini maa ni tooi muɣis a, a yi ti lan yina na a ti lan bo nam maa. Di beni, amaa di ni nyɛ shɛm, di ni niŋ ka ti be alahichi sani maa, ti na bi deei ti independent o sani. A nya, domin so ku tooi ʒiri a ka a gba ʒiri shɛba. Shee a ku zaŋla a maŋ ka yi zaa ha ku nyɛ yim. So by youth maa ŋuna n tooi ʒindi NDC youth youth sani bɛ tooi ku mali program sometime ka bɛ ti ma invitation gba ka n gba chaŋ ni maa ni ka bɛ mi kaman o zaɣila ŋɔ pahila ti puuni Tamale Central m mali ba, Tamale South m mali ba, eh, Tamale North m mali ba ha Saɣinarigu gba. Eh, Shehu, n bi saɣi ti a yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli ni kamaadee din niŋ ka di yi zaa bee jilimalan Alhaji Ibrahim Mobili sani maa, di na bi saɣi ni a gba ʒi salo domi a gba bela so bini ni. M bi saɣi ti li, ka n daliri nyami, a yi kana ti yuli, ti vihigu puuni wuhiya ni ka a kɔŋko m-be jilimalan maa sani. Salo pam be o sani pam. N yɛn zaŋla so ti ŋmahinli ka a gba yi lihi li ka a baŋ ni n ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa pali n-nyɛ li. Ɛɛh, o mali o dapali so ka bɛ booni Alhaji Tijani ka o nyɛ Jakara Yili Asambili maa. O gba dolila o ba maa. O doo o ba n-nyɛ o, amaa o gba dol o. Amaa n yɛn yɛl a mi yɛtɔɣ shɛli, a yi bɔra nyin vihi ma ŋun jilima lan Alhaji Tijani Asambili maa fo Jakara Yili ŋɔ, o ni chani ka ʒiri salo shɛli. Ka salo bili n-nyɛ li. Ka daa bi tɛhi ni kaman dee jilima lan Alhaji Tijani ŋɔ maa yi ti yina ni o ti bo nam, ka nimpɔbi ni neebu ka o yɛn nyɛ li. Di zuɣu ka n yɛn bi saɣiti a yɛtɔɣa maa. A gbaai ni maa ni. Ma din ka n yɛl a maa yaa, before 2016 maa, n daa malila group shɛli. Intellectuals n-nyɛ li ka ti booni li marhaba. But maa mi politics puuni sometimes yɛla be di puuni pam. Yɛla be di puuni pam. Shehu m be n wooli a noli. Yɛla be di puuni pam. M bɔri ni ti chaŋ ti vooi kom ka labina. Ti labina ti saha maa bi lan yaɣi laa. Ti labina ti ni zaŋ yɛtɔɣa maa tuɣi ka chɛbisi. Chaɣ ti vooi kom ka kana. To Shehu, to n paɣi pam ti ni vooi kom ka labina ŋɔ maa. To yɛlimaŋli ti saha maa zuɣu ni m-bala, saha maa dii bi lan yaɣi la. To a yi kana ti yuli, n yɛn bɔhimi bɔhigu ŋɔ, a yi kpe NDC paati puuni, a yɛtɔɣa wuhiya ni a diri wahala pam, domi a ni kali a ni doli so shɛŋa zaa hali ti paai shɛm, a di anfaani? N di anfaani. N yɛli ni NDC puuni m bi di anfaani ŋuna n ŋma ʒiri. Anfaani maa shɛli nyɛmi n nyɛ baŋsim, n di politics baŋsim shɛba sani ka zuŋɔ ka a ni tooi ʒiya ka yɛltɔɣa shɛli niŋ politics puuni ka a bɔri clarification ka ku kpuɣi a phone n call kpɛma m bɔhi o ka o ni tooi tɔɣisi ka gba mi a number. Zuŋɔ kaman a yi lihi jilima lan lɔya Haruna Iddrisu, man zaŋ lɔya Haruna yuli kpe shɛli polo even in n business puuni nti di anfaani ka li ka ka o bi mi li ka o bi mi ni man niŋ laa gba. But I make sure I protect the integrity of the name. M bɛn zaŋ yuli maa chaŋ ti niŋ binshɛɣu din yɛn chɛ ka biɛɣuni n sa ku tooi zaŋ li labi ka di nyɛ tuuta. Politics maa anfaani m-bala. To Shehu ti paɣiya pam a ni yɛli ti maa, n tiɛha salo yi wumda. Shehu Taufik yɛliya ni o ni kpe paati puuni yɛlimaŋli o zaŋ li deei anfaaninima pam ka o ku tooi kali li, o yɛn kali li biɛɣuni ni ti. Tɔ! Gulima, yɛla yɛla saha ŋɔ maa ŋuna gulima ka n yɛn boli li, a yi kana ti yuli saha ŋɔ dabisa ŋɔ ni, ti wumya ŋuma ŋuma pii paati maa ni ka yɛtɔɣa bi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  beni pam. Din che ka n yɛn bɔhi li maa bi yila shɛli nyɛmi a nyɛla ŋun yina Tamale South. N ti a yɛtɔɣa bihi maa mi yina pam n-jɛndila Itamar South MP maa ŋuni nyɛ jilima lan looya Haruna n ti a ti na ʒi saha shɛli ŋɔ i NDC party ŋuni nyɛ minority leader n ti a ŋuni na chani ka ʒiri party maa. Amaa yɛtɔɣa bihi yina pam zaŋ jɛndi o polo ka di nyɛla o bi sɔŋdi niriba bee ka yɛtɔɣa lan yina ka di wuhi ni o zaŋla o boys ka bɛ chaŋ ti liri shɛba. Di yɛlimaŋli n-nyɛ dini bee bɔ yi che ka di nyɛli yɛlimaŋli n-nyɛ li bee ŋmaŋkpaŋ ku nyɛ li? Yɛlimaŋli, a yi lihi biɛhigu puuni, di ku kɔŋ biɛhigu in general, di tu ni sokam mi o zaashee ni nyɛ shɛli. N ni ʒiya ŋɔ, n ku tooi duhi atakulɛta. So bɛ yi ti kana ti booni atakulɛta drivers, ka n zaŋ m maŋ chaŋ nimaani. Ni zaŋ loori maa crash. Gba ka so yɛn yɛla gba. So yɛtɔɣa shɛŋa din yirina maa zaaha nyɛla suhuyurilim. Sometimes a ni tooi ni di lan bɔri ni o yuli du. Di pala Ghana ŋɔ zaaha sokam mi ka jilimalan looya Haruna o bɔri suhudoo pam. Di saha Shehu, a bɔri ni a yɛli ni ban yina ti namdi lala yɛtɔɣa ni ŋɔ maa, bɛ bɔri ni bɛ zaŋ jilimalan maa zaŋ nyɛ yuli bala. Bɛ zaŋ, ɛhɛn, bɛ bɔri ni bɛ zaŋ o nyɛ yuli, laa kaman nyɛli. Ɛhɛn, domin din dee yi pa laa, yɛtɔɣa shɛŋa din chani maa, pa politician n-nyɛ a, a nyɛla a business man. To nyin din kuli nyɛla a yɛn maali a maŋ ʒiya. Paati maa yi ti bɔri binshɛɣu ka a zaŋ tɔɣi, di yi ti kana nam ni pa so yɛn yɛli ni zaɣila daa tɔhiya. Amaa din dee yi ti niŋ ka front liners bɛ mi shɛba ka bɛ tumdi paati maa tuma beni, ka nyin nyɛ a business man ka pa politician ka yina ni a ti deei bɛ tuma maa tum, maa mi confusion yɛn bela ni maa ni. Ɛhɛn so ti ni be NDC puuni maa di tu ni sokam mi o zaashee ni nyɛ shɛli. Kamani masalan ti ni be Alahaji Mobili yiŋ ŋɔ, m mila n tuma ni nyɛ shɛli chairman tooni. Chairman yi ti bɔri so ni o sabi gbaŋ, bɛ ni yɛli li hali hali n yi mi sabbu gba m bɛn yɛli ni o zaŋ li ti ma ka n sabi doo m pa n tuma n-nyɛ li. Chairman yi ti bɔri so ni o duhi o loori, m mi loori duhibu amaa m bɛn chaŋ ti yɛli ni o zaŋ n kii ti ma doo m pa n tuma n-nyɛ li. So a yi baŋ a zaashee ni nyɛ shɛli, to a mini so bi yɛn mali problem. Amaa a yi bi mi a zaashee ni nyɛ shɛli, ka nyɛ kaman nyin bɔri ni bɛ yɛli ni nyini m-be kpe, ka bɔri ni bɛ yɛli ni nyini m-be kpe, a mini niriba yɛn malila problem because a sa ti yɛn chaŋmi nti tumdi so tuma. Tɔ! Di ŋuna, Shehu m paɣiya pam a ni yɛli ti salo maa, salo yi zaa dii wumya n-ti a yɛtɔɣa ŋumsa shɛŋa din yina zaŋ kpa ti jilima lan Lɔya Haruna ŋun ti a ŋuni na nyɛ ti ti NDC party minority leader. Ti a lahabali maa yila bee Shehu kahigi li ti ti ni ban kuriti lala yɛtɔɣa maa nyɛla ban yɛn zaŋ jilima lan maa po yuli. Di zuɣu pahiya suɣilo. Di pala yɛtɔɣa shɛli din nyɛ yɛlimaŋli. Bɛ bɔri ni bɛ zaŋ o bo yuli. A yuli la mi sokam pun niŋ domi laa. Man gba ni ku ʒiya ŋɔ gba, n gba ni tooi zaŋ so n gba ku baŋ ni yɛn niŋ shɛm ka niriba nya ma. Di zuɣu ka taali n-nyɛ li. M paɣiya pam Shehu ni neei yɛtɔɣa maa ti salo maa shɛm maa. Jilima lan maa ka taali. Ban gbib o yɛtɔɣa bihi maa n-yɛn zaŋ o bo yuli. Fine, di zaaha viɛla. A yɛn zaŋ so bo yuli, di ka taali. Biɛhigu maa n-ku bala maa. Tɔ Shehu, n kpaliŋkpaa bɔhigu ka ti labi chaŋ ti qualify ka che saha maa zuɣu ni ku bala. A yi kana ti yuli, ti saha kanna ni ti chaŋ ti niŋ branch executive voting. Ti niŋ branch ka kpe constituency, n yi constituency n kpe regional, n yi regional n kpe national. A mi yi kana ti lihi, m pun yɛla yi NDC party zuɣu ka n ʒila. Di zuɣu m bi bɔri yɛla yɛla zuɣu ni m-bɔŋɔ, yɛtɔɣa bi sɔɣira. M bɔri ni a kahigi ti ma yɛtɔɣa dibaayi ka n yɛn bɔhi a. A mali kɔrisi ni a labina ti bo nam tuuli bɔhigu m-bala maa. N yi ka daa a ni doli jilima lani Ibrahim Mobla, Alhaji Ibrahim Mobla, Regional Chairman. Ka yɛtɔɣa bihi maa beni shɛm maa, a dihi tab ni o ni tum o tuma maa shɛm, election shɛli din daa gari maa, 2020 election maa, a dihi tab ni o ni daa tum shɛm maa, o ni yi, o ni lan labi yina, o nyɛla ŋun yɛn deei nasara. M bɔri ni a kpe a dini maa ni pɔi, a ni yina ti bo o, a ku yina, chaɣ salo maa baŋ, jilima lan maa ni yina ti bo o, o yina ti bo o, o nya nasara. Ka ti chɛbisi saha maa zuɣu. Naawuni yi saɣi, man lee zimi guui ti naa, man gulimi ni bɛ ti n yo nomination. Naawuni yi saɣi, n yɛn yimina, m mi ni daa contest shɛli maa, di noo ka n yɛn zani. Salo, wummiya, Shehu Tofik yɛliya ni o lan yɛn yimina ti bo Regional Zongo Caucus. Gbaamiya, ni o lan yɛn yimina ti bo Regional Zongo Caucus. Ti chama. So man mihi dihiya tabili inshallah this time. After Congress maa mani yɛn nyɛ Regional Zongo Caucus. To Naawuni chɛ ka di niŋ ami, insha Allah. Ka naan chɛ Alhaji Ibrahim Mobili gba, Naawuni yi saɣi o ni yina, nyɛvili ni alaafee yi beni, o ni yina, domin o daa kpaŋ o maŋ pam. Tam kam ŋun yɛtɔɣa daa nyɛmi ti yɛn dila gomnanti. O daa bi yɛli ni ti yɛn chaŋmi ti vooti bee ti yɛn chaŋ, ti yɛn dila gomnanti. To ti mi nya din niŋ. Gomnanti maa ti diya bi fa ti mi ka fa ti siitinima pahi. Lala m-bala. Ɛhɛ, di zuɣu insha Allahu chairman yɛn yimi na. Chairman mi yi yina, delegates maa ni daa vote o shɛm, lala ka bɛ lee yɛn vote o ka 2024 insha Allahu ka o zaŋ John n-kpɛhi Flagstaff House. Allahu Akbar. N tiɛha yi zaaha wumya Shehu Tofik ni kahigi yɛltɔɣa maa ti ti shɛm. Ŋɔ nyɛla ŋun lahi labi yina ti bo Regional Zongo Caucus ka Chairman Ibrahim Obla ka o gba yina ti lahi labi bo Regional Chairman. Tɔ! Kpaŋmiya yi maŋa yi daa nyɛ bɛ ni tum shɛm bee yi daa nyɛ regional chairman ni tum shɛm ni Zongo caucus n-ti a Shehu m-bala maa, o daa yina o daa bi nya o mi bi je suli saha shɛli kam o na nyɛla ŋun be paati maa puuni o yi ti lahi labi yina delegates n suhiriya mi vootimiya ŋun ni tooi tum ka ŋun mali liɣiri. Yi mi ni na nya o maa bipolli n-nyɛ o ka o ʒim tula. Ka luɣili kam ka yi ni tooi tim o ka o ni tooi chaŋ. Bala, bala pam mi ka o wumda. N-ta yi mi ti wum caucus, Zongo caucus maa, di nyɛla Zongonim yɛtɔɣa. Ŋun ni tooi wum bala pam. M mi dihi tabili ni Shehu nyɛla ŋun ni tooi wum bala pam. Di zuɣu, n suhiriya mi, n kpaŋdiya mi jaande, Naawuni zaŋ ti nyɛviya paai saha maa, o yi ti ku lan yina, nyin kpaŋmiya maŋ ka yi zaŋ o niŋ duu maa puuni. Ok, Shehu, m paɣiya pam a ni neei yɛtɔɣa maa ti n-ti salo maa shɛm maa. Ban wumda, bɛ zaaha nyɛ a ni neei li ti ti shɛm. Tɔ! Ti paɣiya pam, amaa saha maa zuɣu ni n ku bahi. N ku bɔri ni a zaŋ a puhiri suŋ puhi a mi shɛba ni wumdiba ka ti chaŋ ti chɛbisi. Piligu m puhiri suŋ chanila Alhaji Ibrahim Mobili sani ni political godfather ba ni Alhaji Tijani ni NDC nachimba Gbewaa Youth ka naan che NDC nim zaa. To n saɣisigu din chani NDC nim sani la sokam gbubi suɣulo. Sokam gbubi suɣulo ka tabi sɔŋ ka His Excellency John Dramani Mahama ka o di ka ti gba di n-tiɛha ni ku mali shɛli ni zaŋ ti salo bala. Assalamu alaikum. Tɔ! Salo n-tiɛha zuŋɔ ti di anfaani pam Shehu Tawfik sani ka o kahigi neei ti pam o ni pili shɛm NDC puuni ni din na zaŋ o na hali ka o ti ʒiya shɛm. Tɔ! Yɛlimaŋli n gba bee niŋ gbaliŋ n ku yɛn chaŋ o ti lan teei salo ti ni niŋdi yɛla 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 saha shɛli polo. Ti niŋdi li mi Galaxy Girls House. N di pun yɛliya, Galaxy Girls House nyɛla din be Jakara yili tiŋgbani ni, Russia Bangili m-bala. Ka a yi kpuɣi napɔŋ ni a kana Galaxy Girls House, di ku chaŋ kantiŋa bɔhima jilima lan o lo so n-tɛha ti zaaha mi Modern City zuɣulana maa o yiŋa. Di nudirigu zuɣu ŋɔ, Galaxy Girls House nyɛla din shɛbi mi. Naawuni yiko ni, ka a yi ku kpuɣi napɔŋ kana Galaxy Girls House, duu kam ka a yi bɔra, sharp a yɛn nyɛla mi. Ni ni pili zipili shɛli ŋɔ, di yila King Salam Smoke sani na. King Salam, King Salam nyɛla ŋun ʒi kalarigi pali daa la zuɣu. Di bi kpaai technical. Main gate maa, a yi nya speed round jabinli maa, di luɣili zuɣu ŋɔ, King Salam nyɛla ŋun shɛbi mi ka zipila ko ka o niŋda. O nyɛla ŋun niŋdi binŋmahi. Hali a yi bɔrila binŋmaa di jinjam, binŋmaa di singlet, binŋmaa di raincoat, King Salam nyɛla ŋun ni tooi niŋ li ti a. Zom yomyom ka a mini King Salam ka yi niŋ business. Tɔ! M paɣiya pam. Yi ni lan wum n dabili shee zuŋɔ dali. Salamu alaikum.